Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasa tatinga ti aldaw ti Miyerkules ti amin na sapada apong dumdumngeg kinagbuibuya. May danon maning kada kayo ti sabali pa parang ti programa ti Damdamag ni Berto. Iti detoy nga bigat wenno tinga ti aldaw ti Miyerkules petsa 20 iti bulan ti Hulyo 2022 gigiyem ken kabsat dati apo ti pagamyo ni Robert de la Cruz kadwatay ni SK Chairman Maki Paulino Agustin tapno may danon digiti damdamag ken tupikos ngayon tay pagsinukatan ti kapan panunutan digiti kami dasar kada kayo iti detoy nga tenga ti aldaw apo ni Presidente Bongbong Marcos inbilin na apo ti balbaliw nga panangadal kadagiti proyekto ti Department of Agriculture gagiyem ken kaabsat may nagiti detoy adapi deti kalikagum na nga panangisubli apo kada ti government to government fertilizer deal kahit nasa wen ti government to government gagiyem ken kaabsat gobyerno ti maki transact kadagiti paggapgapuan ti abuno nga kas iti biyang ti China Malaysia ken sabsabalipay gagiyem ken kabsat saanen nga digiti negosyante ang agangkat iti abuno iti maki transact wenno makitulag no diket ti gobyerno ken gobyernon no gobyerno ti China, gobyerno ti Pilipinas, gobyerno ti Malaysia or asino man po nga fertilizer producer gagiyem ken kabsat Mainaga po kadetoy very controversial nga porpis gagiyem ken kabsat amuyo kadi may 1.3 milyon nga porpis beneficiaries ti inikat na ikate ni listaan gagiyem ken kamsat segon iti DSWD adu digiti saan nga qualified gagiyem ken kamsat digiti marigrigat nga digiti ket may bagbagang marigrigat gapo iti kadda digiti kapetda iti politiko gagiyem ken kamsat napasama ken deta even dito probinsya nga Ilocos Norte apo adda digiti beneficiary sidi nga dagito ket naikana po iti gundaway kadagiti kakastoy nga programa gapo iti kaadda digiti kapetda iti biyang ti digiti agtuturay wenno po politiko gagayem ken kamsat so padaanan nyo pagsasaritaan tayo dito gagayem nupay iti biyang ti Department of Social Welfare and Development Office napaay kano apo nga nangibunong iti agarop may 1.7 bilyon nga pesos nga detoy ket detoy Social Amelioration Program Fund gagiyem kamsat wenno subsidy segon iti COA report diti amo no apay nga saan da nga naibunong detoy apo ket nakadado digiti taong agkasapulan digiti problema gagiyem ken kamsat iti sabali nga bangir apo nga agas aspirar nga mapanagtrabaho ijay abroad ada sumagmano trabaho apo ijay abroad nga awanan iti placement fee ken deto ita ti Dijaya ti POEA gagiyem ken kamsat so padaanan nyo tapag ano teto dapat ilawlawag ti gobyerno wenno ti biyang ti POEA no ana digito nga klase ti trabaho ken no sadinno tapno ti kas saan nga magundawayan digiti mayat nga mayat nga mapan gagiyem kamsat wenno manggundaway iti detoy okay ken deto may saka digiti ka nakamama ka po nga damag agama pinapatay ti naalimpungatan wenno nagulpe nga kabagyanda gagiyem ken kamsat digito apo digito sa ganami nga intay pagsasaritaan ken padaanan nyo makinuman teto apo kini apo Senior Sangguniang Bayan member Napoleon Hernando gagiyem ken kamsat kadetoy biglaan latan na pong ipupusay ti madaydayaw nga mayor iti ili ti San Nicolas nga ni Mayor Domingo Ambrosio gagiyem ken kabsat. Amin digitoy tampok para di may isang oras nya panangidawnon mi kadakoy di programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko. Siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Prexon 2, iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamatmatunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, dyan na pala basa po, 7 minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 7, or alas 12, iti dating tinga ti aldaw, natagtad apo, iti bagi, di iti agama, kalpasan, nga nagulpe, naalimpungatan, deti kabagyanda, gapu iti ringgor, iti panagap-apa, ti anak, ti biktima, ken anak met ti suspek, iti imuno na apo nga aldaw, gagiyem ken kamsata, nabigbig di pimusay nga da Rolando Paeste. Agtawin di patapulo ket siyam ken ti anak dato nga ni Ruli. Agtawin ti 20 ket pito. Idinto nga natilimet ti suspek nga ama nga ni Arturo Paeste ken dato ket residente met ti barangay Tibag West, Santa Barbara, Pangasinan. Base iti report iti Santa Barbara Police Station. Kasangwanan dito insidente apo ket naadaan iti panagriri daruli nga anak ni Arturo ang isu iti dito met nga naganawa ni Rolando gapu iti ringgor na riing ni Arturo ket idi makari mangeg na ti buses ti anak na insigida nga bimangon detoy innala na ti buning na
ken dituyen nga rinaot na digiti agama nga Rolando ken awan ti Sardena nga tinagtagbat na tinagduduma nga paset ti bagi digitoy. Na itaray iti ospital digiti agama ngem na deklara digitoy nga pimusay babaen iti attending doktor wenno ti doktor nga nangawat kirakwada gapupay laeng iti sangapulo nga tagbat iti nagduduma paset ti bagida. Ti agdama ket adamten iti pagbaludan wenno lock-up cell ti Santa Barbara Police Station ti suspek ken sumango iti kaso nga double murder. Gagiyem ken kamsat deti balikas nga naalimpungatan apo ket medyo nosyak dudaak. Siguro gaputa anak na di makiririri kakabsat king gagiyem gaputa isut nakariingan na di jayen na talagang nagbusor dito yung suspect nga isun ti rason na po tinang tagtagbatan na kada gitay agama. Amuyo adamit nga talaga di gitay maalimpungatan na nga mabiglang na kasladyak mamati nga no naalimpungatan ka ket isu di makaaramid ka iti saan mo nga ekspektarin nga maaramid mo kasla ko maiti krimen wenno pamapatay gagayim ken kakabsat, di mabigla ka lang, mabalin niya, mataranta ka, or di pamati ka, diya ka mo, no? Di kitay, aday ti beneg ti medisina, especially di psychologist, no talagang kasjay, makigtut ka, kit makaaramid ka, iti krimen nga, kas ti ka grabe apo, iti ka krimen nga napasama, kiti Santa Barbara Pangasinan, na, nakigtot kano nakariing amat maturog gapoy pa nagapapa deti anak na ken deti anak deti biktima nga pada na nga ama nga ditamit na po nga bimangon napanainala tay buneng na diretso nga inasidgan na digiti agama tinagtagbat na idan na sagsangapulo da iti tagbat gagiyem ken kabsat nga nangitunda po nga digitoy ket dead on arrival iti mismo nga hospital nga nakaitarayan da kalpasan ti panagsagabada iti adung tagbat iti nagduduma nga parte iti bagida. Da kayo, mamati kayo. Nga no naalimpungatan ka ket makaaramid ka ti kasta ti kagrabe na nga no naalimpungatan ka medyo hammo nga direksyon mo. Ang emisuna kabisado na apo di na pananangalaan di buneng then inasitgan na digiti biktima na tinagtagbat na idan. Gagiyem na iti mabigla ada term tayo nga Ilocano jak malagip kadeta naalimpungatan gagiyem kamsat iti magulpe ka nga mariing gagiyem ken kamsat ada ket di iti agpungtot nga talaga ngem DJ kabisadom di papanam addang mo medyo dudaak gagiyem ken kakabsat so tatta nakarami dapo ti krimen na possible sumango apo iti double murder detoy nga ama ijay Santa Barbara Pangasinan kalpasan nga tinagtagbat na digiti agama kaapilyado na pagit dia paeste agpapadada nga paeste wen kabagyan na kamag-anak ko na dito mag-ama wenno digiti agama ket pinapatay na digiti kabagyan na gagayem ken kamsat so didi apo dapat ipaulo tayo nga nadiri kas dia panakagulpe tayo digiti apo digiti expert kunada haangka ag desisyon no adda ka iti kangitingitan ti panagpungpungtot saan ka nga agar arami iti anyaman nya addang no adda ka iti temper diti panagpungpungtot DJ ti DJ ti advice da gagiyem ken kamsat saan ka nga agar arami ti anyaman na klase ti desisyon no nangato DJ ti pungtot mo temper mo gagiyem ken kamsat nya kasla ka detoy siguro talagang inanunan nga papatayin na digituyen nga po iti pungpungtot na nga nakariing gagihim ken kabsat gubway ti panagap-apa deti anak na ken detoy maysa ka digiti biktima na digiti agama deti anak ka digiti agama gagihim ken kabsat inusyak ti kunak kasladyak mamati gagihim ken kabsat nga bunga di maalimpungatan ka mabigla ka gagihim ken kabsat ket makaarami ka iti krimen aglalo deti bigla nga kaririing mo kabisadom ti papanam gagihim kay absat mabilin nga palusot laing dato yung depende iti pa nang investigar to apo ti biyang ti kapulisan or iti biyang ti piskalya nga mga dali ti kaso gagihim kay kabsat no maipila iti piskalya or maipila iti korte no mamati da nga naalimpungatan wenno saan nga rason apo ti nangiduron ken kuana tapno maaramid na dati nakaam-ames nga krimen
agasim dito duwati papatayem agamapay kabagyampay gapula ing iti pan nakabigla mapong nakariing gapu iti panagapapa dito anak mo adi anak na ken DJ Mesa kadagiti biktima na nga nangiramramanan na pay kadeti ama ket deti Rolando pa este apo ket agan anawamet iti panagapapa dagiti deti anak na ken deti anak deti victim base apo kadeti report ngem kaskas di apo nga inraman na nga tinagtagbat gagayem ken kabsat nga nangitunda iti papatay da nga agama. Okay, sa nga pulo ket 3 na minutos ti palabas kalpasan ti oras tayo nga alas 12 pagyamanan tayo apo digiti ayat nga tumultulong kada tayo. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Ti CB Farm, no Kalawagan, Belisario Farm, iti Barisbesding, Rasilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario, kini Ma'am Janet Belisario. Ni Erlinda Perminhud, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Juanito Moller Pariolen Jr., Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joel Centillas, iti Maui, Hawaii. Ni Curimaw Mayor Honorable Edward Buyet Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Ken ni Mr. Edwin Ancheta, manipod iti Toronto, Ontario, Canada. Daytoyen tinurure digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manikot kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana da serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadigiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Batak Road, Paset ti Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapul ka iti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon myo ti may empleo, makipagkita ken ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti Paset ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Okay, sa nga pulo ket piton nga minutos ti palabas kalpasan, ti oras tiyong alas 12, iti deti nga tinga ti aldaw, ti Miyerkules, papagayam. Idultuloy ti apo, tintay panagpipid na damag, iti damdamag ni Berto.
Diti purpose cleansing gagayim kam panakadalos ti listaan na gagayim ken kamsata na iuswaten na ipadano ng ken Presidente Bongbong Marcos babaeng ken ni Social Welfare Secretary Erwin Tolpo gagayim kamsata in presentar na idibiyang ti Presidente ni Social Welfare Secretary Erwin Tolpo. Ito ket naarami daw po kaditi kayus uswat nga cabinet meeting iti Malacañang seknan ti panang ipatungpal na iti Pantawid Pamilyang Pilipino program wenno cleansing panakadalos ti listaan babaen iti gobyerno. Kinuna ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga iti report ni Tulfo iti Presidente umabot iti may 1.3 milyon nga benepisyaryo ti purpose ti saan nga maibilang nga digitoy ket marigrigat. Sigon ken ni Angeles katumbas wenno ka tukad daytoy panakaikat daytoy listaan na tinahursursurok nga maysa nga milyon nga nagan wenno 15 billion pesos ti matiped wenno masalbar iti biyang ti financial nga pundo apo ti programa ken daytoy ket masalbar ti biyang ti gobyerno. Gapoy di datoy madanda ti barong anagan iti listaan digiti benepisyaryo kageddan ti maarami dapong wenno naarami den nga panakadalos ti DSWD list gagayem ken kaamsat. So ayan medyo adu digiti maikat gagayem kaamsat amuyo uri dito probinsya nga Ilocos Norte adday digiti awag idi ang gobernador ni agdama nga senador Amy Marcos kunana nga digiti political indigent gagayem ken kaamsat no political indigent no kunama digiti nakasandalda kadigiti opisyal maybe barangay gagayem ken kaamsat especially barangay gagayem ken kaamsat uri di social amelioration program di tiyempo apo ti di ba di idi problema adu digiti na ilista nga saan damit apo nga benepisyaryo gagayem kay kabsat saan damit nga naawanan ti trabaho ngem isuda asidigda kadagiti agtuturay especially apo digiti barangay officials isu nga idi adu digiti aglagaw nga paisublida ita digiti inawawat da gagayem kay kabsat ada digiti umumaydi nga magisarsarita anat aramide kastukin mo ako na da sigapay lang ta nayat ka nga nailista urihang kamit nga apektado unay kadijay nga nasaong DJ pandemya kung kunatay kadigidi umay gagiyim ken kaabsat ayat DJ ti mapaspasamak o tatta po ni Secretary Erwin Tolpo si dinalusan na po nga namin pinsan deti deti listaan na po digitay marigrigat nga digitoy ket qualified wenno digitoy ket isuda digitay right persons wenno beneficiaries edi detoy Pantawid Pamilyang Pilipino program ti gobyerno gagayem ken kamsat deto po na naaramid idi pa ilaeng tiyempo ni dating Presidente Pinoy ni Noynoy Aquino gagayem ken kamsat deti nga nasao nga programa gagayem isu nga naitultuloy na ikan iti pundo nagtultuloy gagayem ang mitatan na abuso siya kamangkita sa bali pa yapan nakaabuso nga ti programa ti gobyerno detoy gabuta aping adda na sa pulan nga agwagarop 1.3 milyon nga nagnagan apo nga beneficiaryo nga handamet nga kwalipikado babaen iti agdama tattaw no kay patugaw nga DSWD secretary gagayem kabsat sa dinno ti ayan ti problema ni Tulfo gagayem adapid iti bastos nga I think from Bisaya ba yon nga empleyado ti Social Welfare Office gagayem nagsasawa na di may isang nga ina nga mapadlaagdamag no na diri qualification para iti paragbalin na wano pa nakailayon na nga nakairaman na iti purpose DJ Meten adu digiti nagbalin niya saritaan na po pina-investigar ni Tulfo detoy gagihim ken kabsa tsaka mo no naikat wenno but ada digiti sanctions nga in pataw ni Erwin Tulfo ken kuana so dapat mainvestigar pay gagihim ken kabsat sino digiti nagi especially digiti local offices ti DSWD no adda inaramid da po nga verification di maisubmit tinagan dito nga 1.5 million tatta wenno 1.3 million nga may cut
iti nasaong listaan na po digiti for peace gagayem kabsat talalawag pa ng gundaway detoy iti gobyerno or inaramid da po DJ gapot ay suda dada iti poder tay kunak nga ruden gagayem kabsat no adamot la inaramid nga panagberipikar digiti local social welfare office, city, province and munisipyo. Dapat digiti programa apo nga tikanumit bang gabulo amin digiti local officials gapot ay suda ket kaalyado daw no supporter da digiti di ba nakadadot kas jay isu nga dapat paimbestigar pa yapo ni Secretary Tulfo no kasano nga nairaman digitoy nga nagnagan 1.3 million nga nagnagan gigiyem ken kabsat tapnon ti kasta agbalinda a beneficiaryo ti for peace gigiyem tapnon ti kasta ket nalawag ken saan na maulit gapot adda ni Secretary Tulfo ken ni Bongbong Marcos ti presidente ket marami digitoy non sa bali manen awan met ti pagminnamen na anda aramiden dan tumanen gagayim kay kabsat ti parang gundaway kadagiti kakastoy nga programa nga orehang ka nga beneficiaryon gapot kabagyam ni kapitan ti si binutusam no ana ti bagang kapitan isut mandan mo patato na ka ni kapitan gagayim kay kabsat nga ore pa ilwan ket ilwam jaske ka so nga karamang ka kadagiti kakastoy nga programa yan yung punto no apay nga the cleansing so no addaman cleansing kita da naduktalan kasano nga nakastrek digitoy kasano nga nairaman digitoy gagiyim kay kabsat ni 1.3 million nga nagnagan nga nagbalinda nga beneficiaryo idilikodan nga sa andamet nga kwalipikado gagiyim kay kabsat digitoy kadigitay political indigent nga may bagbaga nga agbalbalinda nga nanumo or poorest among the poor gapu iti panang sertifikar kadakwada digitoy opisyal lokal opisyal ti barangay or sinuman agagiyim kay ang kabsat tapnon ti kasta ket madalusan ket digiti talaga nga umiso nga beneficiaryo isuda iti maipan kamin adda sumukat kada ti 1.3 million nga nagan nga naikatapo iti deti listaan no cleansing ti for peace ti Department of Social Welfare and Development Office wenno ti DSWD tapno masukatan kakabsat ken gagayem digiti taga DSWD, taga Social Welfare Office from the city, province, munisipyo. Adda ka di naramid da verification. Kalpasan ang nagipasumitir da. Kami ti araramid ti Social Welfare Office. Ore digiti perdisyon na pan nag-submit ni Apo Kapitan, ni Apo Tanod, ni Apo or sino nga barangay official or sino nga social welfare o sino nga local official gagihim keng kabsata na pa nag-submitter, awamet verification no hususto nga na perdisyonan, na dadaelan, or digito'y ket makunang poorest among the poor. Nga isuda apo digito'y dapat nga beneficiaryo kadagiti kakastoy nga programa, especially social welfare program, gagihim keng kabsat. So dapat maimbestigar pa digito'y. Sino digito'y nagiselsel? Pilit ka dito nga nagnagan nga handa meta kwalipikado gigihim kay kabsat no siya kamay sa basol ti social welfare office dito di local office office da gigihim kay kabsat kaslaman ni di social amelioration program isuda man tinapabasulen wenno na babalaweng gabuta adda di kita mauawat nga dimet kwalipikado dimet na ikat ti trabaho dimet na apektaran ti pagsapulan na basta insubmitir daragta nga nagnaganen dimet biniripikar ni social welfare office gigihim kay kabsat hindi pa naggaawatan na dutagriri api maikan ni detoy Kitsyak, kitsaan, kitsa, amamang pa nga jak simrek ti trabaho. Ni dito kit dati meta talaga dagtab trabaho. Hamet nga nagsarding dito pag trabahuan na. Yung mga ganun, gagiging kay kabsat. Iso nga, no daduma, ada na pintas nga programa, ng MDJ implementasyon, when no pa nang ipatungpal, di kita napusgan saan nga umiso. Gagiging kay kabsat. So nga, DJ Apo, kaya amuyo ka di, nga dito tata, cleansing apo kaditi for peace listaan apo ti for peace gigiyem ken kabsat nga naipresentaran ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gabawen ken ni Secretary Erwin Tulfo gigiyem ken kabsat makasalbar kano apo ti biang ti gobyerno ti agarup 1.5 million gigiyem ken billion peket dia 1.5 billion pesos gigiyem ken kabsat tapnon ti kasta mausar deto apo kadagitay sabsabali apo nga sabsabali nga nagnagan wenno kalipikado
nga pamilya wenno tao kadetoy nasaong programa gagayem kay kamsat nga sa angket nga digitay political indigent wenno digitay nakukurapay gaputa sertipikaran ida digitay opisyal nga isuda nakurapay ures no saan met nga agpaypeso nga nakurapay no digit adda digitay mas nakurkurapay nga misu digitay mas nakurkurapay nga digitay nga kwalipikado saan da apo nga asidigiti dalikan nga kunada saan da asidig ken ni kapitan, saan da asidig ken ni mayor, saan da asidig kadiri taga social welfare office gabut awo met mangi rekomendar kadakwada mangi submit jen aganda detan apo iti problema gagayem ken kamsat. Sa bali pay apo nga takwat iti biyang ti social welfare office. Umabot kano iti may 1.7 nga bilyon nga social amelioration program subsidy ti nakapaayan ti Department of Social Welfare and Development nga benepisyaryo iti nasaong ayuda gagayem kamsata iti kaudyan nga report manipo di Commission on Audit wenno COA ti 2021 annual audit report ti COA iti DSWD nakasaad nga saan nga paay ti cash advances iti Special Disbursing Officer ti SDOs accountable officers ti DSWD Field Office iti National Capital Region NCR Region 6 Western Visayas para ti implementasyon ti Social Amelioration Program nga dito ket dagop iti 1,908,536,000 nga saan nga naipaay ka diti benepisyaryo ken ditoy ket napaidaman iti manang kasapulan da iti financial assistance iti ta kasagsagan na po ti pandemya. Rumormar iti record ti Commission on Audit nga da pakabuklan nga 0.753 billion cash assistance wenno ayuda ti napaay nga naipaay ti DSWD Field Office iti NCR idinto nga 155.94 million cash aid met iti Field Office ti Region 6 nga nairaman ti Region 1 ti cash subsidy kita diti babaen ti Social Amelioration Program Emergency Subsidy Program wenno ESP nga dito po ket napunduan babaen ti Bayanihan to Heal as One Act or Bayanihan 1 no sa dinno nga saan nga naipaay detoy nga kantidad ken naisubli ti Bureau of Treasury idita malpas wenno agpaso ti linteg para ititawen wenno appropriation na para ititawen 2020 sigo na po iti COA gagayem kamsat tinasao nga cash advance ket na i-refund iti Special Disbursing Officers ken accountable officers manipod ti Field Office ti National Capital Region ken nangato no may kumpara iti naeted nga cash aid ti Social Amelioration Program beneficiaries. Ti report ti COA nakasaad nga ada refunds nga detoy ket namunganay iti nainayad unay gagayem ken kaabsat nga panang plano ken monitoring nga parte apo ti panaka-implementar ti nasaong nga programa gaput adda iti 15% aging gana ti per 30% laeng nga payment turnout kumpara iti refunds manipod iti pakabuklan nga wenno may pakabuklan ti nailatang nga pundo wenno cash advances. Naobserbaran pa nga diti schedule iti payouts ket saan nga nabigbig kasangwanan nga mapagsasaritaan ti cash advances para iti Social Amelioration Program. Malaksid iti pan nakayuswat ti deduplication process ti DSWD iti Social Amelioration Program no SAP beneficiaries adabay sa bali nga nakita nga rason base ti NCR Field Office nga detoy ket napaay iti pan nakaipaay detoy nga Social Amelioration Program aid gagayem kamsa ket issue nga detoy ket saan na nakikoordinar kada iti local government units saglalo iti panaka aramid wenno panaka irugi ti panaka ited wenno payout iti SAP beneficiaries gapo iti restriction gapay ng pelaeng iti COVID-19 pandemic ayun so gapo iti pandemic medyo na paay da kano apo nga nangipaay kadigitoy nga pundo gagayem ken kamsat nga mapay dida in ket pandemic nga rod pundo para ka didi apektado ti pandemya apay nga dida inaramid ti panaka ibunong digitoy gagayem ken kamsat tapnon ti kasta nakatulong kuma ket nagadut ag kasapulan ti pundo gagayem ken kamsat isu nga adda kamali apo ti biang ti Social Welfare Office mainaay gidi detoy.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Kakailan, adto iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitoy stagnant waters tadi pagpupunipunan dagitoy itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga dya asideg dya balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Okay, tuloy. 37 na minutos tinapalabas kalpasan. Ti oras tayo apong alas 12. Ididati nga ting nga ti aldaw. Gagiyim kay kabsat. Di pa takmit ngayon suot dito Diyos kon. Okay. Ti pagilian tayo nga Pilipinas. No pa ada digiti nasyon apong nga naibahan na. Di pa nagipatulog tayo apo kanina overseas Filipino workers. Gagiyim kay kabsat. Adamit digiti na ilipen apo ang panakaipawil na ti panakaipawil nga mapan digiti kadaraan tayo gapo di kaado apo digitay kaado digitay panakamaltrato wenno saan umiso nga panakatrato apo digitay kadaraan tayo may isa ka digiti problema gagayem ken kamsat ti papan panagtrabaho di abroad deti kaawan ti gastusen kaawa na po di placement fee when no gastusem nga pangiprosesom ti papeles mo igatang mo plane ticket mo pagbayad mo ti recruitment agency gagayem ken kabsat but
Ada deti idijaya apo ti Philippine Overseas Employment Administration POEA nga libre nga mapan pagtrabahuan so magmamano apo nga trabaho di abroad ti awan ti placement fee na idijaya deti ti POEA gagiyem kay kamsata. In palawag apo ti Philippine Overseas Employment Administration POEA kadidi job seekers agsapsapol ti trabaho nga saan nakasapulan niya agbayad deti placement fee para kaditi trabaho nga maidijaya ijay balasi taaw. Sigon kani POEA Administrator Bernard Olalia nga zero placement fee. Detoy ket mayan natup unay iti trabaho nga maaramat iti babaen ti maysa government to government agreement ken sumagmamano nga nasyon when ijay balasi taaw. Kinuna ni Olalia nga kitkitain ti gobyerno ti oportunidad iti trabaho nga mabalin nga dagitoy ket available emerging markets nga kasi ti United Kingdom o kitain nyo apo dagitoy nga nasyon nga mabalin nyo nga papanan nga libre United Kingdom, New Zealand, Germany, Canada, dito siguro Canada, Australia, Taiwan, Romania, Croatia, ken kastamet den Hungary. Inayon ni Olalia nga di Israel ket nang rugimiten nga ag-hire kaditi hotel workers ken di Australia ket adapay ti nagbalin nga katulagan idi pa nakaramid na dito nga dagitay trabahador ket adda iti panang respetar da apo iti biyang ti salunat mangipatulod ti pagilya na Pilipinas kaditi skilled ken professionals nga mapanid di Canada segon ken ni Olalia. O ayon skilled professional kasano nga may bagam nga skilled ka. Gagiyem ka absat ikan na ka ni TESDA iti ano nidan na certificate gagiyem ka absat employment certificate sakit dito awag datatay NC2 national certificate kunana gagiyem ka absat NC2 NC1 gagiyem kamsat NC3 NC4 adan sapay ken din gagiyem ken kamsat so dito opisina apo ti POEA nakita na iti panakaisagana digitay Pilipinos nga mapan iti sabaling nga nasyon tapnon ti kasta makita digitay kasapulan digitoy nga nasyon kuna ti POEA nga digitay job opportunities iti sabaling nga nasyon ket nakalukat idinto nga adupay nga nasyon tinang ipalukay iti panagpaigit da gapu iti COVID-19. Kaadwan ka diti kasapulan da nga trabaho trabaho iti maysa nga nasyon ket healthcare workers, factory workers, hotel staff, transportation, pakairamanan ti aviation staff. Kabayatan na binagaan met ti POEA ti publiko nga masapol nga i-check da digiti website para iti job opening overseas digiti job opening iti overseas when iti balasyo taaw ginutigot na pa digiti Pilipino nga mangala da iti training ken i-upgrade da digiti skills da agigiyem kabsat kadwa po ti gobyerno ti TESDA tapno agtultuloy ti empowerment through the skills of our OFWs ijay balasyo taaw base apo ken ni Olalia National Certificate NC1, NC2, NC3, NC4, NC5 kunada. Adi kita bumbunong apo iti biyang ti TESDA kadigitay agturpos apo kadigitay uswat da nga pa-training wenno kurso ngayop offer da. So dijay the National Certificate gagiyem kamsata dijay timang garantiya ken ka nga kwalipikado ka kadijay nga trabaho kasla kuma welder mekaniko gagiyem ken kamsat para party kadadami namin digiti dijay apo dijay balasyo taaw nga trabaho gagiyem ken kamsat factory worker dapay digitay hotel staff digitoy healthcare workers, factory workers, hotel staff, transportation, driving, agagiyem kamsat, aviation, ti aeroplano, dapat nga adda maalam nga certificate from TESDA, tadijay, manggarantiya king ka, haan lang nga dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas, bigbigen pa deta apo digiti sabsabali nga nasyon, gagiyem kay kamsat, bigbigen pa apo deta digiti sabsabali nga nasyon,
nga isuda apo keta mangyemplyo ken ka ijay balasyo tao dijay national certificate nga ibunbunong apo ti biyang ti TESDA kadigiti agturpos kadigiti na duma-duma a kurso nga yup offer da gagayem ken kaamsat iso nga no kalikagom yu apo ken dapat may palawag digiti nga trabaho nga dahito ket covered kaditi libre nga trabaho iti abroad tapno di kasta awan magundawayan amuyo ado digiti na amok nga recruitment agency gagayem ken kaamsat adda digiti recruitment agency nga legal ti papeles na manipod PUEA, UWA, ken aminen nga requirements ti gobyerno ngem digitay aktibidad da illegal. Kasano? Gagiyim ken kaamsat. Isla ko mati order ni kastoy nga nasyon nga trabahador na ket sangaribo. Timet recruiten ni recruitment agency tapno makakolekta ket 2,000. Gagiyim ken kaamsat. Nga DJ to ti rason no apay nga saan na makapanaw-panaw. Digitay gaputawan ti job order or napil upan DJ kasapulan DJ may sa anasyon. Gagiyim kabsat there are ada kakasjay nga mapaspasamak idipay iso ada digitay may ibaga nga illegal recruitment gigiyim ken kakabsat nga maararamid ka datayo or magunggunaway pagbayadin na katdakkel santumet di ka makapan iso nga dapat amuyo digijay amu tayo ana deto nga trabaho nga idijayam ano dito nga trabaho, apo nga taga PUEA. Dito ka dito may ibagbaga. When no in padamag yung nga libre. Awan placement fee na. Ngayon baka ito ibaga yung placement fee. No placement fee, nunang bayad mo yung ano dito. Digiti requirements, kasla ko mapasaportem. Digiti dokumento nga mang pareknik nga si DJ nga tao. Hamit nga libre digiti na. Rumbing nga. Sa kadaem digiti nga agbayad ka. Nga di nga ikan na ka ni PUEA, wano ni gobyerno. Ti pang bayad mo ta pasaportem kada para aplikar mo gagihim kay kamsat but DJ placement fee di pagsasaritaan ditoy saan niya gagihim kamsat kamo no karaman ni placement fee DJ plane ticket mo nga mapan gagihim ken kamsat so dapat nalawag detoy tapnon ti kastahante nga magundawayan or otherwise ada libre nga kastoy angin mangted ka ti kastoy tapno ma-availam detoy mga ganon nga pananggundaway te kunakon ulite ka po adu digite takwate na po nga adda digite recruitment agency nga legal ti papeles na napalubusan da babaeng ka ti ahensyas ti gobyerno kas na kumati POEA Department of Labor aminen ngem illegal digite aktibidad da gagayem kay kamsat nga mangitunda idi pan nakagundaway digitay aplikante so laglagipen nyo ang agaputa kinitam adamet POEA license na approved by UWA, approved by Department of Labor. Gagayim kabsat, no ag-recruit, suruten namin di kitay pagalagadan, ti panag-recruit, mapang ka di kitay umiso nga lugar, nga pinaburan, ti Department of Labor, pinaburan ti POEA, pinaburan ti OWA, nga pag-recruitan, ngem labsan namin DJ requirements when no DJ bilang di tao nga kasapulan DJ nasyon nga supplyan na, when DJ agency nga supplyan na, iti mapan ag trabaho digad addan to digitay makapan adda digitay saan nga detoy mangitundan to apo detoy panaglagaw digitay tattao ag withdraw da or anyaman agagayem kamsat ngem addan naala nakaltas ni agency kadigitay in bayad da nga imunahan da nga mai-withdraw aminen or nakarigrigat to pay apo iti panangi-withdraw da kadigitay na ibayad da kwarta. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR building. JAMR Construction Supply iti JAMR building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asidig ti Mangato Bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply.
Daytoyen tinurore digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo iti paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadigiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Batak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Okay, siyempre ang minuto sa galaunan, iti dito nga malem, iti Miyerkules, apong dumdumge kinagbibuya, iti programa di damdamag ni Berto. Okay, kasa DA Secretary, wano Department of Agriculture Secretary, nagdama nga Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., inbilin na apo nga maadal manen, digiti proyekto ken programa ti Department of Agriculture, gagayem kaabsata. Dito iket tapno, mabigbig ti gobyerno digiti posible nga solusyon para iti mas nabababa nga bayad digiti magatgatang iti daytoy nga sektor iti intero a pagilian. Kenno kasano ti epektibo nga panakatulong ti departamento kadagiti local food producers digiti mannalon gagiyem kamsat. Idi nagbalin nga rakurak ni Agriculture Undersecretary for Consumer and Political Affairs Christine Evangelista, inbilin ken kuana ti presidente nga adalen na ti agdama no kasano nga mapaadupay ti farm production iti pagilian idinto nga makisayan met ti cost of production gagayem ken kamsat. So mapangato ti maapit ngem maipababa ti gastos iti panagpatanor kadagiti anyaman na po nga produkto iti mismo nga pagtatalunan. Gaboy di deto, kalikagom ti biyang ti nasaong opisina nga may stabilize ti supply ti commodities iti pagilian, babaen meten iti panagay bukbok ti tulong kari di production areas para iti nabababamet nga presyo digiti gatangin da no adda digiti wenno para kaditi agatgatang. Kabayatan na malaksi diti deti nga rakurak in paset pa ni Presidente Marcos ti plano nga panang patibker ti programa or digiti farm to market roads, farm to market road kastamet tinapo digitay ti pan nakaipursigi ti nagduduma nga proyekto nga daytoy ket sigurado nga makatulong kaditi Pilipino iti sektor ti agrikultura.
no saan ket no sanin no nga ditoy nga tutukan pa iti gobyerno ti panang tulong kariti mannalon tapnon ti kasta ket mapaigetan ti rice production iti baet ti agdama nga sagsagabaen tayo nga nangato nga presyo ti abuno gagayem ken kamsat. Yan yung dapat no para kanya kasi adda modernisasyon na po ti agrikultura, no kitain tayo, DJ maararamid nga modernisasyon ti agrikultura, katumbas katugad na ti mas dakdakkel nga gasto ni mannalon gagayem kabsat, i-mechanize tayo ti biyang ti pagtatalunan, i-deploy tayo ti adu nga makina, hamit nga makaumanay, DJ gatangen ni gobyerno diket, guti-guten ni gobyerno, digitay producers, gigiyem kabsat, kadigiti kakastoy nga ramramit, tapno iparwarda iti kabukbukudan tayo nga pagilyan, ket gatangen ni mannalon. Sino nga rin ti mannalon nga makabalin nga gumatang? Let's say traktor, even kuliglig lang. Gagiyem keng kabsat, dandani pa di mo kabalinan ti gumatang ti kuliglig. Di mo pa di kabalinan na gatangen ti abuno. Gagiyem keng kabsat, di pa samu. Ikan iti iti gatangin da nga makmakina kada daamin namin na nga mangan iti petroleum products nga nakangingi na gagayim kay kabsat di apo ti dakkel nga problema di pada nga mannalon te kunakon adda introduce ni Department of Agriculture nga modernisasyon ti panagtalon katukad na met ti mas nangingi na nga punan ni mannalon di kadadda nga matay ni mannalon han na mamit di bagbagana nga modernisasyon wenno pa nang paado ti apit paadwem ti apit deti biyang ni Presidente Marcos ngem no kasano diti amo no kasano ipatungpal na detoy gagiyem kamsat paadwem ti produksyon ngem pababaem ti gastos yun yung deti ti anag ken bugas deti nga rakurak ni Marcos gagiyem kamsat ngem no kasano diti amo kasna ko madidi balikas na idi kampanya nga ipaturay tayo ti agbalin nga 20 a pesos ti kada kilo ti bagas kunana gagiyem ken kabsat so kasano nga aramiden na DJ no kasjay ti kadakkel apo di agricultural inputs gagiyem ken kabsat especially fertilizer ngem detoy adda may sa kadagiti nagbalin na pong rakurak pa ti presidente ken nagdamang agriculture secretary plano ti biyang ni Presidente Marcos nga maituloy ti government to government deals tapnon masungbatan ti agtultuloy nga nakangingina nga presyo ti abuno government to government gigiyem kabsat idirakurak ti presidente nga mangidadaulo ti Department of Agriculture mabalin nga mga gundawayan ti gobyerno ti mas nalaklaka nga presyo ti abuno babaen iti government to government deals yun government to government plano ni Marcos ti sarita makikoordinar iti China, Indonesia, United Arab Emirates, Malaysia, ken Russia para iti panakagatang ti pagilyan uno igagatang ti pagilyan kadigito nga abuno. Inayon pa ni Marcos nga napanunutan na pa nga suratan ti gobyerno digiti saong nasyon tapnon ti kasta ipakaamuna ti kaadu ti abuno nga kasapulan ti pagilyan tay nga Pilipinas. Ayun kinid daw ti presidente kadin opisyal ti agrikultura nga mangipaayda ti datos iti naggapuan kastameten presyo digitoy nga abuno kastapay apo ti plano nga panangipaay iti panawen iti panagmumula nagdesisyon ti chief executive ti pagilian nga isuna pailaeng ti agbalin nga mangidaulo iti Department of Agriculture isut gapuna nga kasapulan nga sungbatan ng insigida ti krisis iti makan wenno agserbi. Kinunapay ti presidente nga kadadagsenan nga isyu ang kasapulan nga sulbaren iti nasaong nga sektor ti agrikultura ket tinangato nga produksyon ti bagas ken kastameten ti panangurnos na iti biyang ti Department of Agriculture nga detoy ket
kadwada iti nasao nga panakatagiben ti pagtatalunan. Ayun na. So government to government gigiyim kay kabsat. Ada pangawag da kadidi presyo apo na DJ digitay produkto di pa presyo na DJ nusumrek dito pagilya na Pilipinas ada DJ ngem ti adad nga pagninaan na ada taxes DJ transportation fee gagim kay kamsa digiti bagbagada di marik na ti panagnato ti abuno gagim kay kamsat ti ano na taxes DJ transportation fee na nga dumanon ka digiti pag tagilakwan especially kada diti probinsya ti Ilocos Norte yun yung mga inaano ni mga ano na digiti taga gobyerno ang rason no apay nga nangato gagiyim kay kapsat ngem sobrang summit unayen so tati mapanunot apo ti DA Secretary Agriculture Secretary ken isu ti agdama presidente government to government gagiyim ken kakabsat parang terminal fee ba yung tawag nila doon terminal hindi naman terminal fee sa airport ata yun gagiyim kay kamsat basta daawag da kadijay ada dito in-interview tayo di apo so detoy government to government siguro medyo mapakawan dito apo ti taxes no gobyerno kay gobyerno ti agsarita kakabsat kay gagiyim gaputan no imported ket ada pay custom duty digiti agi serrek apo ti fertilizer ti maysa ka digiti problema dito itatta dagitoy negosyante iti abuno no kas pagarigan gobyerno ton ti agangkat kasano iti distribution sinno ti aglako gobyerno kadi or ipaangkat metlaeng ni gobyerno kadigitay talaga nga distributor when no agricultural supplies iti pagilyante nga Pilipinas yan yung gagihim kapsat adu digitay rumbeng i-considerar tayo kaditi nga napanunot apo ti presidente nga agdama nga agriculture secretary nga nasken tapnon ti kasta maiwayat di safety nets nga saan tayo nga magundawayan iti dati nga programa amanganda agorder ni umanugot di nasyon nga katulag ti pagilyante nga Pilipinas iti nabababa nga presyo ngem no dumanon ijay outlet isumit lang nga iso gaputa magundawayan di nga nga programa gigiyim kay kabsat so dapat mailatag apo di safety nets tapnon ti kasta saan niya agbalin niya pangwartaan metlay nga po dito manang gundaway negosyante ti kalikagom ti gobyerno babaeng ni Presidente Bongbong Marcos nga government to government fertilizer deal gagiyim kay kabsat then maamuan na po kasano ti production kasano di ba yung China binikkel na po ti sumrek iti pagilyan ti Pilipinas serrek nga abuno ditoy especially di kasagsagan na po diti pandemya gaputa inununana nga pinunduan ti kasapulan ti nasao nga pagilyan sakbay nga nagiparwar yan yung kauray man ket di government to government no limitado ti production limitado apo ti mapataod nga abuno di agtinag metlae nga po nga nangato di demand na babati supply nga mangitunda iti nangato a presyo yan yung dyan kakabsat king gagayem so dapat i-monitor ti gobyerno kasanot production ni China, kasat production ni kastoy nga nasyon, ni United Arab Emirates, ni Malaysia, ni Russia, gagiyem ni Indonesia, no kayat da apo ti mangibingay kada tayo, especially di panangamudan no manot ti kasapulan tayo, ken dapat adda mailako nga abuno no pagkasapulan kasla ko makadigitoy. Panagraraep, after 2 weeks nga nairep mo diti pagay mo dapat warsyam ti abunon wen kaabunuanen. Ngem kasano nga maabot mo di ket awamit lako wenno saan nanginaunay di mo kabalinan ti gumatang apo iti abuno. But mangnamnama tayo tasapay lako maapo ta kadagidagitoy nga mapampanunot apo di ti gobyerno kang runan ti presidente isu ti DA Secretary Agriculture Secretary ket masulbar apo deti dakkel nga problema tayo seknan iti nangina nga bayad ti abuno. Okay, wanin na po tinabati pa yung oras tiri dito yung aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim tayo amin sa parag, yaman kamting kay panagbuya, ken panagdingeg. Damdamag ni Berto, programa pakidarunan dili pas kasama kinibugog tayo alumar, identero ang ginyan, ken unay di balasyo tao.
Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sungbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atid dugpay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga, haanak agdonar, isu dalat at agdonaran ta, isu damit makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So, haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kaslamo ila tayo kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdunar tayo ti dara, we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pay amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also a way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
blawan da kayo papagayam, iti nagasat, ken naragsak nga malim, ti Miyerkules tay amin sa pada. Idanon mi kada kayo ti sabali manen nga parang ti programa tayo, Tina Palabas. Ni Robert De La Cruz kadwa ti technical control ni SK Chairman Mark Francis Paulino Agustin. Tapno awisan da kayo ken kadangkay da kayo iti lasud ti maysa nga oras. Tapno hintay manen ituloy nga ibasa daytoy surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag. Ni pagayam tayo Leda. Agyaman tayo karigiti naayat ni sponsors wenno tumultulong kada tayo iti programa tayo Tina Palabas. Agyaman tayo kani Mr. Edwin Ancheta nga DJ Toronto, Ontario, Canada. Ni Corimao Mayor Honorable Edward Buyat Kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Mr. Jewel Centillas Manipud Lahaina, Maui, Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Mr. Wayne Rumbawa iti San Jose, California. Ni Prince Jose di South San Francisco, California. Juanito Moller Pariulen Jr., Barangay 19 San Nicolas. Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii, kanti si Bubukel nga Tamayo family. Ni Miss B Fiesta di Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker di San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay di panagyaman tayo di CB Farm, no Kalawagan, Belisario Farm, di Barisbes, Dingras, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Jeanette Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar apag titipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo
umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag di cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti siyudad ti Luwag asilig ti mga bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Nga ro din papagayam hindi tuloy nga ibasa deti surat nga nakay palaunan ti pakasarinan ti biag kinayat ni pagayam tayo leda. Nagbalin nga burburtya kada kami di inak. No aping kasla saan na gumanat wenno saan man laeng nga dit agkalikagom. Tikabsat ko nga ni Mabel para iti enrollment paghayam ko. Idinto nga idi adayupay ti panagturpus na iti high school. Ketsang kaibaga na kanyak. Ti panagadal na ken mangalay ti kurso a nursing. Burburtya kada kami gaputa. Adun di gini makitkita mi nga umarikatot nga sumrek iti kolehiyo, nga kapatada ni Mabel. Ngem ti kabsat kuket, kaslaawan ti ganganat na, when no gaganay gayan na, iti sumunga din nga panaglukat ti klase. Nupay kasta binaybayan milatta. Inurure mi nga isuna ti agdisnudo, nga mangibaga nga mapanin nag-enroll, when no mapan nang kita ti schedule, iti klase na, para iti entrana iti kolehiyo, Manong Robert. Naglabas nga ro digiti aldaw, umadanin ket umadanin, ti panaglukat ti klase kabsat. Anyway sa apangaldaw nga umay nakbalunan ti inaki ti tiyandaan, nga ayan ti pwestumi, wenno negosyo mi asang kabasit. Jak mailadawan ti rupa ti inakasimungad. Wen kabsat ko. Jak mailadawan no naliday wen no makapungtot. Ngemi di dumano ni ti ayan ko agkakamakam digiti sennaay na. Agingga nga nagdamagak. Apay aya nga agkakamakam digiti sennaay o. Abusman pay ta awan pay ti naglakwan. Mas naayan kayo pa nga may dimanon kanyak. Saan niya napintas nga pasamak ti kastag, lalo ti kasto nga negosyo nang. Kinunak nga inya nga ti inak. Kabsat saan niya naguni nga insigida. Nagtugaw kit di manen. Kit nagsasarunulat ta di kiti sennaay na.
Anya ayat sinaay kay nga sinaay. Mangantayo ket din. Ni Mabel gayam. Saan man niya simurot? Wenno, nangan ka din. Kinunak. Problema ti kabsat mo. Balikas ni nanang. Anya ko mati problema yo. Problema yo ka diti saan na nga panagkuti nga mapanag-enroll? Di tala una ti problema. Kaya na dapay na dagdag sina problema kiti kabsat mo. Leda. Anya deta. Ti amok man kit tilaing panag-enroll ti problema yo king kuana. Saan? Iti makapanaw ka iti bigat. Nagsaruno kami ti banyo. Ket nangig ko nga aguk-uk iti uneg ti banyo. Anya? Kinunakta, kasla mapuntua ko na numaala kung ti kayta sa wen ni nanang. Anya ti kayta sa wen nang. Napagpudnok ti kabsat mo. Agdadagsen. Dua abulanen niya saan niya. Sinangpetan di, binula na sa nga ili na. Isumit lagayam nga, nudad dumakit agmamayo. Anya nga rudin di aramidin tayo. Binalaagak. Binalaagak nga masapul kasarita na ti boyfriend na nga ni Austin. Tapnon ti kastakit, pagsasaritaan tayo ti sitwasyon na. Anya ket din ti absat ko nga ni Mabel. Namukla ko mga kastati. Diyos ko. Anya deto yan yan aramid ti kabsat ko. Nakaububing pa'y nanang. Sa nga pulo kitinem laing titawin nang masikugen. Uwen nga rod. Uri siya ket mabainak. Kayat ko kumanga. Ungtan ngem. Amumeten ti wagas na nga agsungbat kanyak. Isidir na ti ka. Namindwa daras nga nakiinayatak. Wenno, siyak ti pabasulen na. So nga. Makulkul ti panunot ko leda. Sumuko ako ni ti kastoy nga kinamiron ti kabsat mo. Nang, saan nyo problemain? Agkararagtegit dito sa ang mga talikodan ni Austin, nupay ubingda. Agkararap tayo na nang. Kinunak manong Robert ngem, talaga nga maproblema anak. Ken sigurado lakit di nga agbalin nga nakababain ti kabsat ko, iti ligason wenno iti uneg ti barangay mi. Ngamin, adu digiti naayat a manarsarita iti pada nga tao, iti lugar mi manong Robert. Nadanon ti malem kabsat ko nga tilaing ading ko nga ni Mabel ti pinanpanunot ko. When? Saan na ka makapagkonsentrari ti panaglakok? Ore ni nanang, dati-dati no makapangan kami ket mailibay, iti tugaw na. Ngayon di agundaway ket tumanabutob. Talaga maproblemaan ti ina. Nga ore siyakmet. Ngaminte ko na akong sigurado lakit di nga pagpiestaan ti chismis ti kabsat ko iti lugar me. No maamuan da nga isukit agdalagsen. Aglalo ket ubing pay gaput agtawin laing ti sangapulo ket innem. Idi mo malem kabsat sinapsa pa mi nga Enrique ti pwesto mi. Tapno masapa kami nga makaawid. Kayat ko nga penken ti kabsat ko. Nupudno tinaamuak ken ni nanang. Hindi ba nagtartaray ti tricycle pagluganan mi nga agawid manong Robert? Kasla makitkitak ti kabsat ko. Tinaingar arupa na. Ti kasla agbusi nga ngiwat na no agsarita. Wen manong. Kasta nga min ti ugali ti kabsat ko nga ni Mabel no adda digiti dillawem nga saan nga maikanatad nga aramid na. Iadda kami iti balay, saan mi nga nadat nga ni Mabel iti mismo nga salas. Ini mapanak iti kwarto mi nga agkabsat, ada sa amat maturog. Saan kulatan nga riniriing no pay, dumani nagsipnget.
Sana pa nga pinanunot kabsat, ti agluto wenno, mangisaga naman lang di pang malimi. Talaga kasta ti ugali ti kabsat ko. Saan kumet nga tinuktukay ti turog na gaputa, kasapulan ti may sangag dadagsen ti inana. Naging inayadak nga napan iti banyo. Wen kabsat, dita nga nagdiusak. E di rumwarak iti banyo, siririingin ti kabsat ko. Nakatugaw iti iking ti kama. Bayat niya pampamagaak ti buhok ko, nagtugawak met iti tugaw nga deti sango ti tukador. Kinasaritak ni Maybel iti nasayaat. Maybel ading ko. Pudno ka di tinamwak kininanang. Kinunak. Saan niya simong bat ti kabsat ko? Inulit ko ti saludsud ko no pudno wenno saan tinamwak iti inak. Nagdumog detoy. Ket manipod iti panagdumog na si putak ti panagarubos di kiti luana. Ti ka di panagsangit mo ken kinaulimek mo ken. Mangipakaam mo kanyak nga pudno tinaamwak ken ni nanang. Kinunak nga ures siya ket makasangit. Wen manang pakawanin nak. Pakawanin nak manang leda kaputadyak na tungpal ti karik nga ipasnek ko ti agadal. When ituloy ko ti panagadal ko. Kaya't kung ay limit ka da kayo nga jak maarami din ti agilimit. Gaputa maamuan yung tumit daing. Ni ka di Austin ti amati. Ade ti saklulom. When manang ladingitik ngin namin adun nga nakalipat kami. Namin adun yan pa ay ko ti kinababait ka ni Austin. Kaya't kuman ti makapungto ti kabsat ko. Saan ko nga inaramid. Masaya nga nakunay ti sakripisyok manong. Siyak tinag nang tidgundaway wenno. Saanin nga nagtuloy ti panagaadal tapno, may kan ti gundaway ti kabsat ko. Ngem kastoy metten ti naramid na. Kasanupay nga rudita nga may tuloy na ti panagaadal na manong Robert. Nagdadagsin metten. Masikug metten ti kabsat ko. Nupay talaga nga makapungtutak iti dede agundaway. Inatipak ti riknak. Inasitgak ti kabsat ko ket inarakop ko. Dispensarin nak maanang pakawanin nak. Saan ka nga dumawat ti pamakawang kanya? Siguro ket nakem ti Dios ti mapasamak ken ka. Dito nga minti ko nakyan ka ta di mo ni kaya ti dumdum nga iti pamagbaga. Sikapay ti edad na nga natangsit no, dati madilaw ken ka. Pakawanin dak ko ma. Inulit-ulit na ti panagpakawan. Saan niya siya klaing ti pagpakawanam? Numawat ka ti pamakawang kininanang. Ken saan mo ko mga sidsidirin iti napalabas na. Amo nga tunggal adilawin na kakit isidir mo ti. Saan niya agpada nga amata? Ti isisirik na iti namin dua relasyon nga data ti bunga na. Agkabsat ta iti nangem saan na agkabsat iti ama. No pa'y kasta. Patpatgin na ta ti inata. Amok deta. Kinunak. Napaulimek ti kabsat ko ket nagtultuloy ti panagarubos. Dagiti luana manong Robert. Inawis ko ni Maybel nga rumwar kami ti kwarto mi. Ket mapan kami ti ayan ni nanang tapno agsasarita kami. Ngamin pagunam-gunam ko keng kuana nga saan na nga tangtangsitan ti inami. Wenno dumawat met iti pamakawan. Naalukoy ko ti kabsat ko. Aday din ni nanang iti kusina nga mangiprepara iti pangmalem wenno lutwen na pangrabi imi.
Dagos nga inasitgan ni Mabel kit inarakop na ti inak, kit dimawat iti pamakawan. Kabsat ko kalpasan deta, nagdadanggay kami na talo, nga nangibuang kaditilwa, ken sangsangit me. Masyan kam unay ti kabsat ko ngagbalin nga sentro ti Sarita, dagiti chismu sa akaruba. Ngembay may sa tinagbalin nga kalikago meno pamilin mi king kuana. Isuti pa ng kasarita na iti kaayanayat na nga ni Austin, nga uray no ubing dapay. Ket masapul nga itakder wenno aglatak ni Austin, nga isuti ama, ti adda iti saklulo na. Kinunanamet nga nakapagdulagdan, ken naibaga na kanun kadigiti naganak ken kuana, ti sasaadin ti kabsat ko. Nagyaman kami ngem addalat ta panagamak mi. Amangan kabsat ta saan nga tungpalen digiti naganak ken ni Austin wenno saan da kayat. Nga agtipundan niya kasagasawa iti kabsat ko. Aglalalo kabsat ket no sitwasyon ti panagbiag. Adayo kami. Napobre kami idinto nga isuda ket daan ti kabalinan. Wenno iti ababa nga pannao, babak nang ti pamilya ni Austin nga kayanayat ni Mabel a kabsat ko. Kasangalan niya tultuloy tayo nga ibasa dari surat ni Pagayam tayo Leda, agyaman tayo karitinayat nga tumultulong kada tayo di programa tayo Tina Palabas. Ti Kalawagan, Belisario, wenno CB Farm, iti Barangay Barisbes, Dingra, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Jeanette Belisario. Agyaman tayo pa kini Ma'am Erlinda Perminhu, iti Barangay Nagdikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. ti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Prince Jose ti South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbaway ti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Dahito yan tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo iti panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana da serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data?
No kasapulan nyo ti serbisyo dak para kadigiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Batak Road, paset ti Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon myo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Tulo tayo, dito surat ni Pagahim tayo Leda, kablaon tayo dito dumdumig ka tayo ni Ma'am Elis Tamayo, dito Bacara, Ilocos Norte, ni Richard Cumpuesto, ni Melby de la Cruz Martin, ni Je Hong Kong, ni Emiko Kastapay, ni Mr. Onofre Durupan, ejay Wayanay, Hawaii, ken digit sa balipay nga viewers tayo, da Mr. Jose Agadjer Jr., ken ni Mrs. Gloria Agadjer, dito Canada. Gagayim ken kabsat. Kabigatan na Manong Robert, hindi pa kamo ni Maybel nga ento na kanumalpas ti pangaldao ket umay digiti naganak kadwada ni Austin, tapno, agsasarita da kadanana. Kinid daw met ti inak nga sapsapaik ti agawid, tapno da kami amin ti agsasango. Nga minsan na kayat nga dadig ti ayaban na nga kabagyan wenno karuba mi. Gaputa di na kayat nga mapagsasaritaan nga insigida ti kabsat kong agdadagsen. Imanamong akmanang nga wenno manong nga masapa nga agawid tapno denggek ti pagsasaritaan. Ngamin magagaranak met nga makaamon anya ti desisyon di kiti naganak iti kaayanayat ti kabsat ko. No itakder da wenno. No anyaman ti agbalin nga desisyon da. Napanak nga rudi ti tiyandaan ket inbagak kininanang nga saan ako nabalunan. Sa paik tulatan ti mangrikep ket manganak to ni ti baleme. Manong Robert. Bayat iti kaaddak iti tiyandaan, saan niya mapukaw iti panunot ko, ti saludsud. No anya ti mapagtutulagan. No manamong kadiri iti naganak kini Austin nga, agtipon da kasagasawa iti baet ti kasta nga edad da. Wenno, babalawin da kaditi kabsat ko gaputa, nagpabusuy iti anak da. Dagita agay ayam iti panunot ko. Nupay kasta iti baet dagitoy nga saludsud. Saan niya nakelsat ti panagkarkararag ko? Imawawag ak iti kaasi ti Dios. Nga sapay kumata, malawlawagan ti panunot digiti naganak ken ni Austin. Ket itakder da ti kabsat ko. Masya naklakit di unay ti kabsat ko no kas pagarigan tabaybay anda. Ken mabalin nga, addan to digiti agsao nga, imala kami metlaeng wenno imala metlaeng ti kabsat ko iti inami. Nga dayta unay ti pagamamkak ngagbalin na komento digiti chismusa ken chismuso a karuba. Manong Robert. Anya laeng ngen nga pan nakaibabain no kas pagarigan. Kasanulaeng ngen ti panangawat mi ti adungak sarita wenno balikas dagiti tao. No bilang baybay anda ti kabsat ko.
Deta una iditi pagamamkak manong Robert. Amak nga, amangan ti mangitunda iti, adadda nga problema, iti nagbabaitan mi nga talo. Da kami ngagkabsat, ken kastameten, ti inami kabsat ko. Nadanon ti malem. Wen kabsa tagsasango kamin. Tallo kami nga giina idinto nga tallo damet. Ti ama, ti ina, pakiramanan ni Austin. Ti may ti balaymi. Nagtimek ti ama ket kastoy. May kami dito ita. Namuan mi dito sasaaden ni Mabel. Ket ti rumrumwar nga ama. Ti sikog na ket ti anak mi nga ni Austin. Nupay ubing dapay. Di mi met kayat nga. Agbalin nga. Biktima ti kinaubing da ti agbalin to nga anak da. Ada kami dito itapno. Ipakamumi nga. Masapul nga itakdir ti anak mi. Ti anak mo. Kinunada kininanang. Uriak la nakaanges tinalukay di mangig ko dito nga balikas ti papa ni Austin. Simong bat ni nanang ket kastoy ti balikas na iti bayet ti dandanin umarubo sa luana. Agyamanak no kasta ti kapanunutan niyo. Mabain ako na nga mailandayag ti anak ko nga agdadagsin iti kasta nga kaubing na. Agpaiso nga uri siyak. Ket saan ka nagbalin na nagasat iti lubong ni ayat. Ngem nuwen kin mabalin jak ko makayata may tulad di kiti anak ko. Ili nagbalin nagasat ko. Agmay may sa ka mangisaksaka diti panagbiag mi. Naimbag ta. Nagsakripisyo ti anak ko nga ni Leda nga. Tumulong kanya kiti sang kabasita negosyo mi tapno da pagbiag mi. Nagsakripisyo nga sa anin na mangituloy ti paragadal na tati gundaway nga parakin ko ana. Kiri pa ay nakin ni Mabel. Ngem kastoy metenti naramid na. Balikas ni nanang. Nakonsensyan sa ti kabsat ko nagdumog. Ket dita ngayon bulos na ti panagarubos digiti luana manong Robert. Nagbanag iti nasaya at tisaritaan, tinagbabayatan mi, karigi tinaganak ken ni Austin, kabsat ko. Wen manong Robert. Laeng kinidnaw digiti tinaganak ken ni Austin, nga saan da pay laeng agkalaysa. Saan da pay laeng agkalaysa, gaputa ubing da pay. Ken, nadan to ti tiyansawin no kayat daket, ituloy da ti panagadal da. Ngamin, masayangan unay digiti naganak ken ni Austin. Iti saan da nga pan nakaituloy pay laeng ti panagadal da. Oray ni Austin kitingkedeng nakano nga saan pay laeng agenrol. Gaputa. Kayat na nga tutukan ti panagsikog ni Mabel. Banag nga nang dayawa kunay ken ni Austin. Ngano pay ubing wenno naganus pay laeng ti panunot na. Ket talaga nga awaten na ti responsibilidad na iti kabsat ko. Nakunak nga nagasat ti kabsat ko no kas pagarigan saan niya agbaliw ni Austin. Manong Robert. When nagasat ti kabsat ko. Adda mabalin da Austin no may kumpera kada kami. Ngem kas lamarik nami ken ninanang iti dedi agundaway nga saan metapagang angawan ni Austin ti kabsat ko ani Mabel.
nakipagnaed ni Mabel iti pagtaingan daw Stin, Manong Robert, gapo ta isu ti kalikagom digiti naganak ken kuana. Ken kayat da kano nga isuda iti mangsubaybay di panagsikog na. Ti pan na kay pakita na kariti doktor, nga mangibaga kariti umnong aramiden na. Naragsakan ni Nanang, gaputa, kasla saanin nga sabsabali ni Mabel, iti pamilya ni Austin. Data ti pagyam amanan mi unay. Ken kaasi ni Apo Dios awan dagiti nimuar nga chismis wenno aduunay nga sarsarita nga maikontra ti kabsat ko. Gapu siguro ta naamuanda nga adda kabalinan ti pamilya ti nakaputot ken kuana. Ken saan damit nga tinalikudan? Saan damit nga binaybayan? Nagbalin nga ragsak mi ken ni Nanang tinasao nga saan na pa nang talikod ni Austin iti kabsat ko nga ni Mabel. Adda digiti gundaway kabsat nga da kami ken ni Nanang ti bapamang sarsarungkar ken ni Mabel. Aglalo idi madlawen ti buksit na. Ket no kasta nga da kami ti pagtaingan da Austin, oridak da kami laing tegsasarita. Bilbilinen ti inak ni Mabel. Saan ka nga agpuypuyat? Saan niya tilad ng araramidem? Masapul nga alagaam ti bagim. Takasmet ti panakaalaga ti maladaga iti saklulong. Ti panaginom kada sabsabali pa nga ipapaunig ket sana na siya at iti may isang agdadagsen. Isu nga. Dapat ket amuem di kita. No anya ti advice di iti doktor nga mapan mo pagpakpa-check upan. Isu ti aramidem. When? Ken, agbaling ka nga nadayaw ka riti naganak ken ni Austin. Saan ko nga kayat nga dati masarita da ken kaanak ko? Awan ti sapulem iti panangala da ken ka ditoy. Maipakita nga saan da ka nga baybayan. Isu nga, agbaling ka kung mga natulnog. Saan mo nga aramiden ti kinatangsit mo kanya? Kadakwada, maawatam. Balikas ni Nanang, when amok dita Nanang, nakasaysaya at dangarod. Amin nga, masapul ko ket payawat da iti katulong. Agraman iti makan ken dagiti vitaminak iti ngayon reseta ti doktor. Nakasaysaya at da Nanang. Awan ti sapulit kadakwada isu nga mabainak unay. Mutemet nga no kalidad ti panagbiag kita datuyo tayo kada Austin. Nabaknang da, idinto nga da tayo ket nakurapay daeng. Deta ko matipampanunutem. Umunala unay anak ko ket ti saan da nga panang talikod ken ka. Ti saan na panang baybayan ni Austin ken ka. Balikas ni Nanang ang gana nga nagtimek ni Austin nga masidig kada kami. Nang, Manang, may kayo laingan dito ita. Mangan tayo. Mangrabi itayon ditoy. Kino nati asawan ti kabsat ko. Ay saanin Austin anak ko agawid kamin. Kababain ka dagiti naganakken ka. Uy may milaing sinarungkaran ni Mabel. Saan? Amuda. Ken siyak ti nang ibaga kadakwada nga agsasango tayo na mangan. Amok nga kailiw yumetten ni Mabel nga kasango amangan gaputa. Dandanin na agdo abulan ni Mabel dito'y balay. Ken saan kami meten na makasarsarungkar kada kayo gaputa. No awan da papakin ni mama, da kami met ti tao dito'y balay. So nga, dito'y kayo namang rabiinang. Balikas ni Austin. Kasta nga rod ti maaramid tunggal mapan kami, sumarungkar ken ni Mabel iti pagtaengan da Manong Robert. Kasangwanan nga itultuloy tayo, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat ni Leda, agyaman tayo iti CB Farm, iti Barisbesding Rasi Ilocos Norte. Ni Erlinda Perminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin Ilocos Norte. Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara Ilocos Norte. Carmela Walker, Manikot San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Muller Pariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Prince Jose, iti South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California.
ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Ken thank you very much ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Naglabas pa iti aldaw, Manong Robert. When nadanunan, iti panagpasngay, ti kabsat ko nga ni Mabel. Kerin pasngay na ti Maysa analungpo a maladaga a babae. Babae ti nagbalin niya anak, ti kabsat ko. Mapapal digiti
Makamamukin kwa na gapoy tinagbalin nga napinta sa gasat na residong ti pamilya ni Austin. Banag nga nakaragsakan mi met ken ni nanang. Nga mangituntunda iti sabsabali nga ragsak iti inak. Aglalo na sa rungkaran mi digiti agina nga da Mabel ken ti anak na Manong Robert. Saan niya napupuutan kapsat ko? Adamit ti nagrayrayo kanya. Wen may samit laeng nga naigamer iti trabaho ti tiyendaan. Ngem saan niya taga probinsya ti Ilocos Norte. Isuna kit taga Baguio. Isuna ti supplier mi iti Baguio Vegetables. Daytoy ket ni Ricky. Ni Ricky ket napudaw gabuta mestizo igurot Manong Robert. Nula nga awam met ti pangisukatam. Nasingpet met ti panagkunak. Gaputa kanayon na nga iring-ring-ring ti ayat naken. Ammo met ti inak nga agrayrayo kanyak gaputa masansan nga umay ti balay. Inaklon ko ti ayat ni Ricky pagayam ko. Nupay maminsan mamindwa aging gana ti mamitlulay nga agkita kami ti makabulan. Gapo nga rod iti panagisupply na iti nating makadanon pa iti sa bali nga probinsya ken uray ti Kamanilaan. Ngem no umay ditoy sulit met gaputa. Aginiliw kami ti ururela. Saan nga nagbalin alinged ken ni nanang ti relasyon mi ken ni Ricky Manong Robert. Relasyon kabsat ko na aramid met ten ti pan nakalipat mi. Siguro ket bunga detoy ti ili ti tunggal maysa kada kami. Gapu taman mano ti panagkita mi. Adda digiti gundaway nga agwaywayas kami ket aglaloy ti rabi. Ket makalipat kami. When Manong Robert, naited ko ti kinababae ken ni Ricky. Ngamin ket mariknak nga ayatek met unay. Nupay saan ko unay nga kabisado gaputa. Tilaing nagan apelyedo naken. Ti trabaho na kastamit ten ti kinatubo na iti syudad ti Baguio. Ti amok. Saan ko ngam ammo ti pamilya. Winupudpud no a kinatao na. Ngem mabalin gapu iti saanen nga madaera na sulisog. Ket na ikumit wenno na ipaay ko ti kinababae. Ken ni Ricky Manong Robert. Naulit-ulit data nga pan nakalipat mi. Aging gapagayam ko nga nagbunga ti masansan nga panagkanaig mi ken ni Ricky. Kadda ni Ricky ti lugar tayo. En bagak nga rutken ko na ti kasasaad ko. Ricky, nasurukin na makabulan niya. Sa anak nga, dinatngan. Bueno sa anak ko niya nagmens. Sigurado lakit di agdadagsin ako. Nagbungan ti, masansa na pan nakalipat tawin no. Panagkanaig, ngararamiden ta. Kinunak. So, ano nga rod? Ano ti kayat mo maramid? Numabalingkit. Ayabam ko man digiti naganak keng kata. Agsasarita tayong kadananang. Saan ko pingin baga kininanang deto eh. Pipilay nga ayabak digiti naganak kanyak. Saan nga isudat ti asawaem siya ken maysa narwa makun nga kaslag may sa iti deto nga biag. Kaya nagpaiso na kit, manmanong agawi na kit jay balay mi. Kaduan na kit, adda kit ilang langalang, kapiti dito nga trabaho. So nga, saan niya nasken? No kayat mo, umayak kit jay balay yun, agsasarita tayo kadananang mo. Ipuduatan ti mangipudno nga, agdadagsen ka. Balikas ni Ricky,
Maragsakan nakta kayat na ti umay makisango ken ni nanang. Ngem saan niya kumpleto ti ragsak ko kabsat gaputa. Nakidkid ang mga yab ka iti naganak ken kuana tapnong formal ti saritaan. Saan niya kasi tinarami di ti kabsat ko nga ni Maybel. Nga imay amis mo di iti naganak ken kuana ket isuda kada nanang pakairamanak ti nagtutulag. Ti pakaseknanda adwa. Ngamin kasla nagsubli ti pasama kiti kabsat ko babaen kanya. Agdadag senak metten mano. Ken masapul ko metten ti panangitakder ti lalaki nga amati. Biyag iti sakludo. Ngem sabsabali ni Ricky. Gaputa ti kayat na kit isunalatan ti mangsetel iti problema iti nagbabaetan mi. Ken isunalatan ti sumango ken ninanang. May ngarod ni Ricky di pagtengan mi ket nagsasarita kami kadananan. Isuna tinangyarwanganan iti dete nga problema. Nanang, kahit mi nga ibaga nga, nakalipat kami ken ni Leda. Ket ita, agdadagsin ka numeten. Nasdaaw ti inak. Apay Leda nga saan mo man lang nga naibagbaga kanyak nga. Agdadagsin ka. So anya ti plano yo? Ay abang metten adi iti naganak keng katag sa sarita tayon ta. Maurnos kayon. No siyak saan ka agpilpili ti tao. Asin no ti mapili ti anak ko. Isu ti pakiasawaan na. Saan ka makibibibiyang iti panakirelasyon da. Ure tin inaudi nga kabsat ni Leda. Kinuna ni nanang. Simong bat ni Ricky ket kasto ti sungbat na. Saanin nga nas kenana nga yabak di kiti naganak kanya. Siguradong tumitlae nga siyak ti mangibaklay ti amin. Saan da nga kayat ti matintintan wenno aggasto di gidjay. So nga puta siyak ti maseknan, siyak latan ti makisarita kada kayo. Tunggal kaaddak dito'y Ilocos, dito'y akong balayo nga agtaros. Saan ako namapangka, di kiti pakitartarusak wenno ti hotel. Apay nga saan mo nga kayat nga ayaban di kiti naganakken ka. Indagulit ni nanang. Busy da iti trabaho da iti garden. Agpatpatanor damit laeng ka di kiti natnateng iso nga. Amok nga saan da mga masango ti umay. Ken may sano anya ti pagsasaritaan tayo ket isundumit laeng ti pagsasaritaan no addada. Anya nga ro ti plano. Tanang saludsod ni nanang. Kayat ko nga paornos na ti balayo. Kayat ko nga ada maaramid nga sa bali a kwarto mi ken ni Leda. Ken ada mailatang nga kwarto iti agbalinto nga anak mi. Agyaman kami no kasta. Sa anak nga tubeng iti pan nga paornos yu iti deti balay ta. Sigurado nga no mapapaunadak ket. Da kayon ti aking kupa. Kuna ni nanang. Sige. Leda, magkita ka kaditi karpintero ta. Paurnos ta ti balayo. Masapul nga napintas ti mariingan niya aglawlaw ti agbalinto nga anak ta. Kinunana. Maragsakan ak kumama nung Robert ngem kasla sa bali ti panagsaad ti sarita ni Ricky kanya. Kasla umsyen na kami gapo iti kinarigat ti biyag mi. Nupay kasta saan ko nga inikan iti sabaling kakaipapanan ti balikas na. Mabalin ko na ket sabali laeng ti wagas ti panagyablat di ti sarita. Gaputa mistiso igurot nga rod. Ti kaya nayat ko nga ni Ricky. Sige, bayam ta, mangkasarita akto ka di karpintero dito ita. Kwentaen da numan do ti magastos. Masapul na sakbay nga agsubli akit maamuantan tapno makairwarak ti kwarta tapatrabaho mlatnan. Kinunana. Nagtung edak. Idinto nga kasla agdingdingeg latan nga sa nga ili ni nanang iti saritaan mi ken ni Ricky manong Robert.
Papagayam santayo nga pailaing nga may lipas dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo leda. Anya ti pasimudaag ti kasta nga ugali. Ti kaya nayat na nga ni Ricky. Anyan tumit ti agbali nagasat ni Leda iti sidong ni Ricky papagayam. Masungbatan di kito nga sa ludsod babayan iti panangituloy yung adumngeg. Iti sumarunong nga paset ti pan nakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag ni pagayam tayo Leda. Dito nga ruden nga di sabali payagundaway rekpan tayo di programa tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sapada agyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingeg di programa tinapalabas. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa emasugat. Tinapalabas.